Herðu Gugga, þetta hafðist okkur í dag, hvernig tilfinningin núna, stutt þetta? Frábærs, þetta besta tilfinning í heimi, það bara þannig. Venstu þetta einhvern tímann? Ha? Venstu þetta einhvern tímann? Nei, ég held ekki, bara, þetta, nei. Má veita af þessu svona, baku eyrun einhvern veginn, en þessi tilfinningin bara einhvern veginn betra en maður getur ímyndað sér. En líka kannski eftir þetta tímabil og að það þurfti að ekki klára síðasta tímabil. Þannig að biðin búin að vera löng og ströng, gerir það kannski ennþá fallegra? Já, eiginlega, þú veist, þetta tímabil búin að vera meira en 12 mánuðir með, þú veist, 4 undirbúningstímabilum og maður aldrei einhvern veginn undirbúið sig undir tímabil jafn oft, þannig að já, alltaf sé ekki að gera það sætara, þú veist, við vissum alltaf að við vorum, þó við vorum heima í okkur að æfa í sikkuru lagi og vissum við að hverju vorum við að stefna og það það sem að gerast inn í kvöld. Þessi leikur í dag, þið voru svolítið, þetta virtist vera fjara frá ykkur, hvað gerist síðan í fjórða? Ég held að bara þegar við lendum hana eitthvað undir þá bara verðum við einbeittari og bara fókusum meira á hvað við ætlum að gera og hvernig við leiðum upp leikinn og ég held að það hef bara verið allir svona skerptum á okkar atriðum bara. Nú þetta hvað þriðji titillinn sem búið að vinnast nú síðustu árum með bikartitlinum. Þau verða væntanlega fleiri ártölu inn á hérna, já, vegna. Já, alveg, svo sannlega, það er planið, þú veist, fyrst þegar maður sagði alltaf, já, þú veist, maður labbar hérna fram, ég var ekki neitt ártal, en núna ertu ennþá samt með 20 fleiri á hjá hínum deildunum, þannig að við ætlum bara að verða stórveldi í körunni líka. Takkjalega.